Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran dengan lebih jelas, "Kuntum khairun ummah." Muhammad, lôn peugah bak gata, dan lôn peugah ata nyoe langsong bak gata, Muhammad, dan gata tolong sampaikan kepada ureuëng nyang na sajan gata, "Kuntum khairun ummah." Kalian adalah semuanya, Muhammad beserta pengikut Muhammad, kalian adalah sebaik-baik golongan manusia yang telah Aku hadirkan ke dunia. Nyan Allah peugah lam Quran, "Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas." Artinya, Nabi Muhammad beserta pengikut ataupun umat Muhammad itu adalah golongan terbaik daripada golongan manapun yang sudah diciptakan sebelumnya. Contoh, yang mantong neubicarakan sampai dengan hari ini, Yahudi dan Nasrani. Siapa lebih baik? Kita tetap nomor satu, kita tetap lebih baik dibandingkan dengan mereka. Meunyoe awak Yahudi dan Nasrani mengimani apa yang diajarkan oleh baginda Nabi, Islam tidak membicarakan suku. Nyoe tanyoe beupaham. Bék that-that thon. Bék tanyoe meusuruk bak uluk thon. Nabi Muhammad hadir kon untuk ureuëng Arab. Tapi Nabi Muhammad neupeuhadir lé Allah keu manusia. Manusia nyang pakiban, beurangkaban jeuet. Teutap Muhammad sebagai rasul. Soe peugah meunan? Hai Allah Taala peugah cit, nyan hana geupeugah pat teudeue deh. "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyira wa nazira." Muhammad, dakwahmu berlaku untuk semua kalangan. Bukan hanya untuk satu bahasa, tetapi kepada semua manusia yang masih bisa berbahasa, manusia yang bisa berbicara, kamu berhak mendakwahkan mereka kepada kebenaran, kepada Islam. Suku beurangkapat jeuet. Oh, suku Arab, suku Badui, suku macam-macam tu nyang na dalam dunia nyoe, tetap yang berlaku dakwah Nabi Muhammad. Makanya Allah Taala neupeugah, "Khairun ummah ukhrijat linnas." Dalam segala bentuk kehidupan yang na dalam dunia, umat Muhammad yang berhak berbicara selama ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita berdiri pada saf paling depan selama nyoe geutanyoe nyoe panutan, sampai pajan geutanyoe menjadi panutan, sampai dengan kita masih mau membicarakan mana yang ma'ruf, mana yang mungkar. Tapi, meunyoe ka pakat balot-balot, talbisul haqqa bil batil, ka meulawok-lawok beutôi ngon salah, hana tatu'oh peuglah lé, ata nyan geucabot lé Allah. Khairul ummah itu sudah tidak berlaku. Nyan tugaih. Tugas geutanyoe nyang peureulée tapahami. Bila hana muphom tugaih. Tugas geutanyoe berubudiyah kepada Allah secara pribadi. Khalifah sifatnya umum. Ada nilai ibadah yang langsung dengan Allah, ada nilai ibadah kepada Allah melalui dengan makhluk. Nyoe geukheun khalifah. Iya, Bang Ji. Keunoe watèe ju. Bèk hana peundamping dua ureueng nyoe. Bantu ju. Oh, watèe ju. Ha. Keunoe na, bèk uhôi bak mi. Tak iya. Cantik suara. Nah, tak peugah tu. teuhadap nyan tapeugah lom. Ha. Jadi, geutanyoe nyang peureulée tapahami tugas utama, meunyoe seumbahyang nyan pribadi tanyoe deungon Allah. Puasa pribadi tanyoe deungon Allah. Boh jakeuet pribadi tanyoe deungon Allah, teutapi meunyangkot deungon manusia. Hana kateuho boh jakeuet meunyoe hana geuteurimong lé aneuëk Adam. Óh lheueh nyan, na ibadah nyang laén lom nyang langsong tanyoe deungon Allah adalah zikrullah ataupun amalan-amalan tanyoe nyang laén. Meunyoe dalam istilah nyang laén, tugas geutanyoe dalam dunia nyoe menjaga hablum minallah wa hablum minan nas. Dalam istilah bahasa kitab, dunia nyoe seubeuna jih neupeuna lé Allah, na nyang göt, na nyang hana göt. Geutanyoe manusia nyang tukang peugöt dan juga tukang reuleueh. Meunyoe dalam donya nyoe tanyoe tateupeue tugaih droe, nyang inong geuteupeue tugaih seulaku inong, nyang agam geuteupeue tugaih seulaku agam. Na huququl lillah, hak geutanyoe deungon Allah. Na hak nyang geuboh nan deungon hak lil walidain. Tugaih aneuëk, hak aneuëk, tugaih aneuëk keupada ma dan yah, dan hak walidain, hak dua ibu bapak keupada aneuëk. Óh lheueh nyan nyang geukheun deungon hak zaujatain, huququl zaujah, artinya hak suami istri. Lé lakoe na hak bak ureuëng inong, lé ureuëng inong juga na hak bak lakoe. Óh lheueh nyan, na huququl jiwar, geukheun dalam kitab. Peue makna huququl jiwar? Hak tetangga dengan tetangga. Ék noe mantong geutanyoe tatem peutimang, aman that-that teungku udeb dalam donya nyoe. Hana rangoe teuh lagée rangoe uroe nyoe. Pakon donya uroe nyoe lagée tanyoe rasakan kamoe tanyoe deungon keuhidupan donya. Ho nyang tanonton, nyang ada cuman keukesalan. Kesal yang sudah berlebihan. Dikarenakan semua hak nyang ka lheueh neuterapkan lé Allah melalui dakwah Nabi Muhammad kita abaikan. Akhirnya meumeucut-cut. Nyoe kamoe balut-balut hana taturi lé lakoe, hana taturi lé peurumoh. Meujan-jan lakoe jeuet keu inong, meujan-jan inong jeuet keu lakoe. Hana teusoe lé soe panglima uroe nyoe. Óh lheueh nyan kamoe tuka take antara hak aneuëk deungon hak ma. Lé aneuëk hana lé geuhormati ureuëng chik, lé ureuëng chik juga hana geuhargai lé aneuëk. Padahai nikmat terindah yang Allah Ta'ala berikan kepada ma dan yah adalah aneuëk. Rezeki terindah yang Allah Ta'ala beri kepada sidroe ma, sidroe yah adalah aneuëk. Meunyoe aneuëk nyoe hana tapakée bak fungsi aneuëk, maka tertukarlah masalah. Hancurnya kehidupan dalam rumah tangga.